9 a.m. to 4 p.m. Back-to-back dyan sa CMD Center in Ligao, ground floor ng Kililan Building, San Jose Street, Tunao, Ligao City, ngayong February 28 din. And ano yan? Yung dyan din sa Bakakay Albay, February 28 din. Oo. First come, first serve. But of course, yung mga dito sa Legazpi na nag-avail ng free health consultation last February 14, hindi pa po kayo yung kasama dito sa ano ha. Hindi pa kayo for follow-up. Itong gagawin natin ngayong February 28 sa mga first-timer at mga follow-up ng para sa ngayong February 28. But of course, people of Camarines Norte, dyan po sa DAET, sa malalapit po dyan, avail your free health consultation dyan sa CMD Center in DAET sa Diego Linian Street, Barangay 7 in DAET, malapit sa Jusel's Garden. Okay? So, dito na tayo sa ating mga CMD Centers and active distributors. Sa mga taga-Katbalogan, hanapin lang CMD Center at second floor Del Rosario Street, Barangay 1, Katbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, DAET, Camarines Norte, malapit sa Jusel's Garden. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital. Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane. Jolito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban, Sara Sarco. Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa, Abais. Rosan's Transient House, Purok 2, Lagon, at sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters Carinderia sa Daet Public Market. Andiyan si Ma'am Nancy Gabaria, Purok 4, Gumian, Maslog. Sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. Jesslyn Asyado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City. Ma'am Elsa Olfindo, Bangkiruhan, Legazpi City. Sa Camarines Sur, hanapin lang si CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City, sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, LNL Building, Bulalaca Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Naboc, Camarines Sur, Cati Sasil, Binanuhan, Karamuan, Camsur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Toripalma, Rosalina Toripalma, San Roque, Bato, Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamoran, Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, at may Nab Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, Astor Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang si MD Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, at top Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Beleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Antonio, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Hello kay Batsmate, Mr. Ruben Gongona. Okay, sa area ng Sorsogon, andyan si Ma'am Jeneline Magampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadgad, Casillas, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon.
Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Moitega Frio, sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Rachel Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran Infront, Kasiguran Technical, Vocational School. Jocelyn Billian, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. So, First District of Albay, Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1A, Purok 1. Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building. Atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3. Kabasan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biasca, CM Restaki Center. AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7. Poblacion, Bakakay. Marivique Remit, Purok 2. Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store. Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay, Albay. At sa Second District of Albay, ang aking center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, Atap, Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, 8 Bakma nito, Toy Dahak, Purok 3, 8 Bakma nito, Josephine Racha, Balina, Daraga, Albay. Ma'am Susana Liabanes, Kedako, Daraga Albay, Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Sabayo, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay. In front, Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Sonia Pereña, Purok 4. Common Kamalig at sa ground floor ng Kamalig Market. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig, Albay. Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloto, Kamalig, Albay. Florenia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuan, East Legazpi. Marino Pre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Aicardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi. Asuncion, Liana Resas, Inamnan Grande, Ginobatan, Liana Resas Store. Refugious Drug Store, Pantaw, Libon. Sardeñas Store, beside LBC, Ginobatan. Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. At Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Ma'am Lourdes Boreta. RBB Agrivet Supply, Rizal Street, Mercado Hobiliar. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Hill Rijalde. So, 9 days straight, Saban, UWAS, Albay. Okay? So, yan ang ating mga ZMD centers and active distributors. Pero ulitin ko para sa inyong lahat, upcoming event. Oo, take advantage sa may mga problema sa kalusugan. Ano man po ang inyong mga problema sa kalusugan, take advantage. Visit CMD Center. Opo, magpakonsulta po kayo. O, magpa-health analyze kayo. Pero ngayong February 28, that will be Saturday, 3 CMD Center, lahat yan may free health consultation. Siyempre, sa Legazpi City, CMD Center in Legazpi, 9 a.m. to 4 p.m. Ganon din po dyan sa CMD Center in Bakakay, Albay, 9 a.m. to 4 p.m. At sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Take advantage po, mga taga Ligao. And of course, dito sa Legazpi, yung mga may pa-promo ako. May pa-promo ako. Ngayon hanggang Saturday lang. Oo. Pag bumili kayo ng product na volume,
Bibigyan ko kayo ng pang-detox, ang ating CR juice. Oo, libre sa inyo. Volume, wag bababa sa 5,000. At least 5,000. Oo, may libre pa kayong CR juice, magdi-detox kayo. Kasi ang dami na ngayon, hindi na regular magdumi. So, may libre kayo nitong CR juice. Okay. Oo. And of course, sa mga sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, pag hindi nakapagkape, may kulang. O, kung ang kape na ininom nyo ay acidic, panahon na palitan ng HCI coffee. Our HCI coffee is an alkaline coffee because of the minerals. Also, isa kong iniinom ngayon. Ito yan, no? Ito palang peptide na ko, napaka-bisa sa may mga arthritis, may mga rayoma, mga frozen shoulder, sa may mga dysmenorrhea, sakit ng ulo. Oo, ganun yung malaking tulong sa may mga bukol din. At kikinis kayo because of the collagen. Tanungin nyo sa center, anong kamo yung peptide? Yung pangpakinis ng balat, okay? So yan, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Mami Linda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.